radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si itandai kami i bas keleng ateNa nandangi kami anak-anakNa. I bas paksa enda, Bapa, ate kami ngorati kerna sada bagin i bas KataNdu nari, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami, Tuhan. Kam si mbereken kepentaren man kami anak-anakNdu, Tuhan, gelah ngasup kami ngorati kerna KataNdu ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. Enda kami, Bapa, i bas kekurangen kami, Kam tetap si nemani ras masu-masu kegeluhen kami. Endesken kami pertoton kami si kurang serta enda ku Kam, erkelangken AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Syalom ras mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. I bas wari enda, si jadi bahan oratenta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Masmur, Masmur 42 ayat 1 seh 6. Bagenda katana, Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas sendiku man baNdu, o Dibata si nggeluh, digan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganenku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku. I ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuingat paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalin aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengharapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku. Syalom ras mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Lit sada penungkunen si ateku kusungkuni man kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Sieteh nge kerna sada penakit si isebut sebagai penakit malarindu, ntah pe pertanyaan ntah pe penungkunen si terbagesen. Pernah nge kita mengalami suatu penyakit enda? Kerna penakit malarindu enda, pernah nge sikejapken? Penakit malarindu enda merupakan penakit kerna ketedehen ate nandangi si ikelengi kita. Biasana, penyakit malarindu enda perban tedeh ateta nandangi sada jelma si keleng kal ateta. Umpamana, tedeh ateta nandangi calon pasangan hidupta. Tedeh kal ateta nandangi pasangan geluhta. Ntah e ndeharata, ntah e perbulangenta, tedeh ateta nandangi orang tuata. Tedeh ateta nandangi anak-anakta, ntah pe tedeh ateta nandangi turang ras seninanta. Enda menggambarkan kerna ketedehen ate, elah penakit malarindu enda. Tapi i bas situasi si genduari enda, kerna ketedehen ate enda, enggo melala obat-obat si jadi pepalemna. Banci kita ngerana arah telpon, banci ka kita er-video call, banci ka kita er-WhatsApp, banci ka seh maka waktuna reh kita jumpa langsung man jelma si ateta tedeh. Tapi kerna e kerina, maun-maun melala kendala maka tedeh ate enda la banci ipeseh man jelmana. Contohna, melala situasi si erbanca kita la banci jumpa kerna kesibukenca, kerna kesibukenta, kerna waktuta, ntah i bas kita enggo erdahin, la lit waktu liburta. Maun-maun libur hanya satu ntah pe dua wari, nanggung siakap kerna liburen, ntah pe kerna pekerjaan yang tidak bisa ditinggal, kerna situasi ras kondisi yang tidak mendukung, ataupun kerna jarak yang begitu jauh, sehingga rasa rindu ini, ketedehen ate enda la banci mpepalem pusuhta. E maka tedeh e banci jadi sitedeh-tedehen. E maka, gelah banci tedeh e ipepalem, harus kita jumpa kerna ise kin si tedeh ateta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kerna ketedehen ate enda pe sangana ialami oleh pemasmur. I ja pemasmur mengalami ketedehen ate si luar biasa. Tapi i jenda labo tedeh atena nandangi keluargana, labo tedeh atena nandangi rondongna, labo tedeh atena nandangi calon ndehara ntah pe calon perbulangenna, ntah pe labo tedeh atena nandangi turang ras seninana. Tapi i bas kitab Pemasmur enda, uga ternyata pemasmur mengalami ketedehen ate nandangi Dibata. Uga ia menggambarkan ketedehen ate enda bagi belkih menjehe nandangi lau maler si malem. Uga belkih enda tedeh kal atena kerna lau si maler enda. Adi i bas paksa kekeringan, tentu semakin dalam rasa kerinduan rusa ini, belkih enda ngenanami lau si malem enda. Adi belkih enda merupakan sada jenis binatang yang dia kalau sudah minum air, dia tidak lupa untuk melihat ke atas. Dia selalu menengadahkan kepalanya ke langit, seakan-akan ia memberikan isyarat bahwa ia harus mengucap syukur kepada Tuhan yang telah memberikan kehidupan kepada belkih enda. Bagenda ka nandangi pemasmur, i ja ia mengalami ketedehen ate si sangat luar biasa. Ia mengalami suatu pergumulan yang luar biasa yang membuat dia harus menangis siang dan malam. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganenku. Enda menggambarkan bahwa pemasmur mengalami kesedihan yang sangat luar biasa. Kenapa dia harus mengalami kesedihan? Sanga e pemasmur iperhadapkan i bas situasi masa pembuangan. I ja ia mengalami permasalahan i masa pembuangan i Babel, ia la banci beribadah man Dibata, perban sanga e ia menghadapi penjajahan i pembuangan. E maka, i bas situasi e, kerina jelma si lit i bas sekelilingna labo nandai Dibata. Picet tuhu ukur pemasmur kerna saat e, i bas situasi enda, uga kalak jelma si nterem mempertanyakan, "I ja kin Dibatandu? Adi tuhu kin rajin kam ersembah man Dibata, adi tuhu kin keleng ate Dibata nandangi kam, kena kai kam itadingkenNa sisada?" nina. Enda menggambarkan bahwa seakan-akan orang-orang yang ada di sekitar sana meragukan akan Tuhan, meragukan akan kepercayaan pemasmur terhadap Dibata. Ia meragukan kerna kuasa Dibata nandangi pemasmur. Namun enda kerina labo ngurangi kerna kiniteken pemasmur nandangi Dibata. Ia sempat mengeluh, ia sempat berkeluh kesah, namun dia tidak pernah lupa untuk berpengharapan. E maka ipersingetina dirina, ikatakenna maka, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengharap, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku." Enda menggambarkan tuhu maka kiniteken pemasmur paguh man Dibata. Aminna gia mbue permasalahan, mbue keadaan situasi, banci saja erbanca kiniteken pemasmur goyah, namun enda labo ngasup nirangken hubungan si akrab nandangi pemasmur nandangi Tuhan. Maka tetap ia tek maka, "Aku harus berpengharapan kepada Tuhan." Ia mencoba menyadarkan dirinya bahwa ini tidak seberapa kamu harus datang dan tetap berpengharapan kepada Tuhan. Dia yang tetap mengasihi kita, Ia si engkelengi kita, Ia si mereken penampat nandangi kita. La itadingkenNa kita sisada. Maun-maun enda kerina situasi si bagenda rupana ialami pemasmur, perban tedeh kal atena. Tedeh kal atena nandangi Dibata. Adi biasana, pemasmur enda ikut i bas rumah pertoton, ia nikapken kerna peribadahen, pemusiken, uga ia tetap ngende-ngendeken ende-enden pujin guna Dibata, si menggambarkan kerna kedekaten pemasmur nandangi Dibata. Enda me gambaren ketedehen ate pemasmur. Digan nge aku banci beribadah, digan nge aku banci reh ku Kam, Dibata. Ketedehen ate pemasmur enda labo ketedehen ate nandangi turang seninana, labo ketedehen ate nandangi rondongna, labo ketedehen ate nandangi orang tua bage pe anak-anakna. Tapi enda merupakan ketedehen ate nandangi Dibata. Enda mempersingetken kita maka tuhu-tuhu pemasmur memiliki hubungan yang sangat akrab man Dibata. Sudah dirasakannya, enggo igejapkenna kerna keleng ate Dibata, enggo igejapkenna kerna pasu-pasu Dibata si mbelin nandangi ia. Ketedehen ate man Dibata enda pe, perpulungen si ikelengi Tuhan, ipersingeti Rasul Petrus nandangi kita, maka adi enggo tedeh kita nandangi Tuhan, maka haruslah kita nadingken kerina perbahanen si jahat. Kai kin perbahanen si jahat? I bas kitab 1 Petrus 2 ayatna si pemena ikataken, "Olanai kita erbual, ntah pe perkulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak." Harus kita nadingken kerina rupa-rupa doni enda, adi kin tuhu ngena ateta Tuhan, adi kin tuhu tedeh kal ateta Tuhan. Kai si harus silakoken? Maka kita harus bali bagi anak-anak si mbaru tubuh min kita, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu enda kita banci selamat. Enda me jadi pesan si ibereken Rasul Petrus nandangi kita perpulungen. Adi tuhu tedeh ateta Tuhan, maka kita harus seperti bayi yang baru lahir, yang haus dan rindu akan air susu yang murni. Kai kin air susu si murni enda? Air susu si murni enda merupaken Dibata, firman Tuhan. Kinitekenta banci paguh adi tetap kita suari berngi ertedeh ate nandangi Dibata. Alu persekutunta si hidup nandangi Dibata, maka tuhu kal, maka ketedehen ate enda banci ipepalem Dibata alu perjumpanta man Dibata nari. Kekelengen si ikelengi Tuhan, arah bahan evokasiota pe soal ketedehen ate enda iumpamaken desken tanah kelegon, "Muas aku man bandu." Enda nandaken maka tuhu-tuhu kita memiliki hidup yang bergantungan man Tuhan. Kita tidak bisa lepas daripada Tuhan. Dibata me si empuna kegeluhenta, Ia me si empuna dirinta. KerajangenNa me kita, e maka i bas kerina dampar kegeluhenta harus kita tetap erpengendes man Dibata saja. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan minggunta sekali enda, lit piga-piga hal si jadi PR nandangi kita, si jadi renungan man kita kerina, si banci refleksikan i bas kegeluhenta. Kai kin si jadi renungan man kita? Adi enggo ieteh kita kerna ketedehen ate pemasmur nandangi Dibata, uga nge situhuna ketedehen ate kita nandangi Dibata? Bali nge ntah pe lit nge ketedehen ateta nandangi Dibata, ntah la lit kin tedeh ateta nandangi Dibata? Perban enggo sibuksa kita, perban enggo melalasa pendahinta, perban enggo melalasa hal-hal yang mencuri waktu kita, sehingga lanai lit ketedehen ateta man Dibata. La kin sieteh maka kerina kesibukenta enda, kerina pasu-pasu si iterima kita enda arah rejeki pendahin, kai pe si debanna e rehna man arah Dibata nari. Maka harusna kita sebagai jelma si kerajangen Dibata, harus me kita memiliki ketedehen ate nandangi Dibata. Enda mempersingeti kita arah bahan renungenta enda, uga kita sebagai manusia yang lemah, harusnya kita tetap haus, rindu kepada Tuhan. Sebagaimana rusa yang haus dan rindu akan aliran sungai, begitu juga kita manusia yang lemah ini, yang merupakan ciptaan Dibata, harus ka kita metedeh ateta nandangi Dibata. Harus ka kita ncidahken statusta sebagai manusia si mbaru, si tetap harus bergantung nandangi Dibatanta, nandangi Pencipta kegeluhenta enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas situasi pemasmur enda pe sangana mengalami ketedehen ate perban la banci ia beribadah bagi biasana, la banci ia ngampeken ketedehen atena i bas rumah pertoton bagi si biasana, uga ia memimpin puji-pujian, ngarak-ngarak kerina jelma gelah ngadap ke Dibata. E pe sangana kita lit i bas situasi enda. Lit kita i bas situasi si bagenda rupana. I ja perban COVID-19, perban virus corona, kita ianjurkan gelah tetap beribadah i rumah, tetap melakukan segala sesuatunya di rumah. E erbanca kita la banci pulung beribadah i rumah pertoton, i rumah si badia. Tapi e kerina labo kurangi kinitekenta man Dibata. Bali bagi pemasmur, tetap me kita harus erpengharapen man Dibata. Rusur me kita maun-maun nungkun i bas pusuhta sekalak-sekalak. Digan nge virus enda erkedungen, Dibata? Digan nge kami banci jumpa i bas rumah pertotonndu? Digan nge kami banci ngelakoken kerina hal si berhubungen kerna ibadah kami, PA-PA kami, PJJ kami, Dibata? Arah bahan renungenta enda ipersingeti kita maka, ipegegehi kita maka, Tuhan tetap ras kita. Aminna gia la banci kita pulung i bas rumah si badia, la banci kita pulung i bas rumah pertoton Tuhan, la banci kita mimpin puji-pujin man Dibata, tetap nge kita ipasu-pasu Dibata. Tuhan tetap hadir, Dibata tetap hadir i rumahta sekalak-sekalak, i jabunta sekalak-sekalak. Maka adi kin tuhu tedeh ateta man Dibata, harus sicidahken kerna ketedehen ateta, harus ibuahi kerna ketedehen ateta. Uga caranta? Caranta e me tetap kita melakukan peribadahan di rumah. Tetap sibegiken kerna anjuren protokol pemerintahan nari, kerna anjuren i bas moderamen nari. Adi tedeh kin ateta, adi kin tedeh ate kam perpulungen ni Tuhan, harus tetap kita membaca firman Tuhan. Harus tetap kita ngendeken puji-pujin i rumahta sekalak-sekalak. Harus tetap kita ngadaken PJJ i rumahta sekalak-sekalak. Harus tetap kita ngadaken ibadah Minggu i bas jabunta. Silitken me e kerina i rumahta sekalak-sekalak. Adi tuhu kin atendu tedeh nandangi Tuhan, bali bagi sekalak dilaki nandangi sada diberu. I bas tedeh atena ras rondongna, tentu mis idaramina rondongna, mis reh ia ku rumah rondongna, mis itehna adi aku tedeh nandangi rondongku, mis aku reh ku rumahna. Bali ka ras kita perpulungen si kelengi Tuhan. Adi tuhu kin tedeh kita nandangi Tuhan, sietehlah maka kita harus reh nandangi Tuhan, reh kita ku Ia, sicidahken kerna ketedehen ateta man baNa. Bagenda ka perpulungen si kelengi Tuhan, uga i bas bahan khotbahta minggu enda, temana ketedehen ate man Tuhan. Ras minggu enda ikataken, isebut sebagai Minggu Quasimodogeniti, si ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, selaku anak-anak si mbaru tubuh, si enggo ikelini Tuhan i bas dosa nari, si enggo itebus Tuhan alu darahNa si mahal, si enggo menang perban kekeken Tuhan, kita harus nggeluh bagi anak-anak si mbaru tubuh, anak-anak si tetap metedeh atena nandangi orang tuana, si tetap bergantung nandangi orang tuana. Ise kin orang tuanta? Orang tuanta me Dibata, e maka tetap me kita ertedeh ate man Dibata. Maka temanta sekali enda banci mendarat dengan baik. Ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate enda pe banci ibuahi kita alu persadanta, alu hubungenta man Dibata. Enda me jadi bahan renungen i bas ibadah minggunta sekali enda. Selamat hari Minggu ikataken kami man bandu kerina, bapa nande turang senina kekelengen Dibata. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si dem alu keleng ate, bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas wari enda enggo iorati kami kerna sada bagin i bas katandu nari, Tuhan. Kam tetap si pengasup kami gelah materaiken firmanNdu enda i bas kegeluhen kami. Kam si ngajari kami segelah banci kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. La lit gegeh i bas kami nari, Tuhan. Kam tetap si penggegehi kami, guna kami tetap ersada nandangi Kam, Dibata, tetap ermetedeh ate kami nandangi Kam, Dibata. Bujur Bapa, ipesehken kami toto kami si kurang serta enda ku Kam, erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. But I wasn't.